بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Alors bonjour à tous, on espère que vous êtes tous bien et que vous passez d'excellents moments de révision. Aujourd'hui, moi j'ai décidé de refaire la voix active et la voix passive puisqu'elle a été demandée par Riyad Walid. انا نقول اليوم راني درتها لك على جالك et pourtant راهي كاينه في ال playlist، روحوا شوفوها، راني دايره كلش. نتوما كنتو تقولوا لي مدام ديرينا ديرينا، وانا راني دايره كلش. لازم تشوفوا هذو les vidéos كامل باش تقدروا تاميليوريو le niveau تاعكم. Alors, la voix active et la voix passive, on appelle voix les formes que prend le verbe pour exprimer le rôle du sujet dans l'action. يعني la voix هي la forme، هذيك الشكل تاع ال verbe اللي يعبر على le rôle تاع le sujet، يعني الدور تاع ال sujet في l'action. Est-ce que sujet راه يدير في l'action ولا est-ce que sujet راهو ليك il subit l'action. On distingue traditionnellement la voix passive et la voix active par l'emploi de être à la voix passive. كيفاش نعرفوا باللي هذه la phrase في la voix passive؟ لازم تكون فيها être في la forme passive. عندنا le verbe pronominal est comme une voix moyenne pour certains et pour les autres comme un cas particulier de la voix active. عندنا le verbe pronominal كيما je me regarde dans la glace. هنا je me يسمى انا راني ندير l'action وراني je subis l'action en même temps. هنايا واش نسميوها؟ La forme pronominale. هنا كاين اللي يسميها voix passive، يعني moyenne بصح مخففه، وكاين اللي راه يشوف فيها voix active بصح نقولوا particulière شويه، مميزه شويه. Bon, dans la voix active, le sujet fait l'action. يعني في la voix active ال sujet راهو يدير، الفاعل راه يدير الفعل تاعو. La voix active présente le sujet comme agent de l'action, donc c'est un agent، يعني هو فاعل. Nos amis construisent une maison. يعني هنا nos amis صح réellement construisent une maison، يعني في حقيقة راهم يبنيو في la maison. Par retournement، يعني كي ندورو شويه la phrase واش يصرالنا؟ La voix passive, le sujet comme agent subissant l'action, un sujet provisoire. يولي حنايا هذا le sujet اللي هنايا كي ندورو نروتورنيو la phrase رايحه تولي la maison. هنايا la maison ما توليش هي اللي دير l'action puisque عندنا être هنايا، تولي elle subit l'action وتولي هنا حاكمه برك البلاصه تاع le sujet، تولي sujet provisoire. و nos amis هنايا يوليو في بلاصه ال complément، يوليو complément d'agent، يعني حاكمين برك البلاصه تاع ال complément mais ماهمش un complément d'objet direct. رايحين نزيد نشرحها لكم مليح. هاو nos amis construisent une maison، رايحين تسطروا nos amis، دنقو قبل la phrase est-ce que فيها être ولا ما فيهاش، صافي في la forme active. رايحين نكتبوا تحتو agent ومن بعد le verbe هذاك au présent. رايحين تكتبوا، لازم تكتبوا verbe au présent لازم. هنا باش كي تجيبوا être لازم تجيبوه في le temps هذا اللي راكم كاتبينه هنايا، صافي هذا plus participe passé تاع هذا le verbe. Alors, nos amis construisent quoi? Une maison. Une maison هي le complément d'objet direct. ومن بعد كي نهز هذه ونحطها هنايا وهذه نحطها منا، تولي هذه sujet provisoire وتولي هذه حاكمه بلاصه complément، نسميوها complément d'agent. نروحو نجيبو حنايا être في ال présent ونديرو له participe passé تاعو. Bon, puisque انا على بالي بلي ما عندكمش الوقت وكاين اللي ما عندوش les moyens، نروح جبت لكم انا être في les temps اللي نسحقوهم. حنايا عندنا être au présent: Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Passé composé. J'ai été, tu as été, il a été, elle a été, nous avons été, vous avez été, ils ont été, elles ont été. عندنا au passé simple. Je fus, tu fus, il fut, nous fûmes, vous fûtes, ils furent, elles furent. عندنا futur simple. Je serai, tu seras, il sera, elle sera, nous serons, vous serez, ils seront, elles seront. عندنا في l'imparfait عندنا j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient. صافي هذا هو هذه المرحلة الأولى تاعنا. نكملو حنايا راح نشوفوا les cas particuliers ولا les cas qui constituent des difficultés ولا des cas complexes، يعني معقدين شويه، راح نشوفوهم مليح. Il y a des cas où on met le verbe être à l'infinitif. يعني كاين des cas وين نحطو le verbe تاع plutôt on met le verbe être à l'infinitif. دوك نشوفو l'élève doit faire ses activités. كيما حنا شفنا، كيما قلت لكم لازم تشوفوا le temps تاع le verbe، هذا نسميوه infinitif. Donc faire هذا deux، ما تشوفوش الاول، شوفوا ال deuxième. ال deuxième هذا راهو ليك في l'infinitif. Ses activités، واش رايحين ديروا هنايا؟ رايحين تحوسوا على être في l'infinitif، هاو ساهل. ومن بعد راح نجيبوا les activités هذوك لهنا. هاد من بعد شوفوا هذا l'élève singulier، درنا doit parce que هذا l'élève ي remplacer il. هنا les activités ت remplacer ils avec s، صافي نولي ن conjuguer هذا doivent مع ils avec s، ils doivent، ونجيب être هذيك ندير لها être في l'infinitif être، وندير participe passé تاع le verbe تاعي، doivent être faites par les élèves. هاي وندير هنايا parce que les activités e وعندنا s بزاف، وعندنا هي féminin و pluriel، par les élèves. هاي وراهي باش تفهموها مليح. عندنا نشوفوا les cas de la transformation impossible. La transformation est impossible lorsque le verbe de la phrase n'admet pas un complément d'objet direct. نهار ما يقبلش le complément d'objet direct، هنا la transformation تاعي elle est impossible. نعطي لكم des exemples. Pierre pense à son inscription. نديرو Pierre pense، نقولوا à quoi، ما نقولوش quoi. صافي هنايا ما عندناش complément d'objet direct، يعني transformation impossible. La terre est ronde، هنا راه يدير باك في la description، ماهوش ما احتجناش هنايا complément d'objet direct aussi، هنايا c'est impossible. Amina a un beau cartable، كيما a، كيما possède، كيما المهم كي نقولوا زعما obtient، يسمى هنايا a quoi un beau cartable. كي تكون عندنا هنا la possession، كي تكون عندنا a هذه avoir، ما نقدروش نديرو la transformation est impossible. يعني نقولوا امينه عندها un beau cartable، ما كانش اكسيون هنايا، كاينه possession برك. نروحو هنايا l'emploi de on est parfois obligatoire pour remplacer l'agent absent. هنا ال on انا سييت parce que على هذو كامل نديرهم على حسب الحوايج اللي عقبتهم كامل، نحب نوريهم لكم باش ما تطيحوش في les cas كيما هذو. عندنا نهار ما يكونش عندنا un sujet، نهار ما يكونش عندنا l'agent نعوضوه بال on. On a pris une décision، la décision a été prise. نهار ما يكونش عندنا le complément d'agent، ها ما عندناش le complément d'agent، صافي هنايا رايحين نديرو ما عندناش par l'agent، l'agent ما كانش هنايا، ما كانش. La décision a été prise، يعني هنايا في ال passif، راهي في ال passif، ما عندناش ال complément d'agent، ما عندناش l'agent هنايا اللي يدير l'action، ما كانشو. باش راح نعوضو بال on. هاي صافي هنا la voix passive ماشي شرط تلقاو فيها par، هذه la partie تقدر ما تكونش، المهم يكون ال verbe وتكون هذه. La décision a été prise par exemple par l'État، من طرف الدوله، par l'État. Par l'État ما عندناش. حنا واش رايحين نديرو كي قلنا ديرو la transformation؟ رايحين هذيك الفراغ هذا رايحين نملؤوه بال on. ال on هذا parce que c'est un pronom indéfini، يقدر يعوض على حسب l'imagination تاعك، على حسب الخيال تاعك اللي يخرج على هذه la phrase، يخرج l'État، يخرج اي حاجه. المهم حنا نديرو له on، ما نخليوش البلاصه فيها. On a pris une décision. هاي وراهي on peut pas mettre par parce qu'il est anonyme، parce que هنايا le sujet anonyme، ما كانش هنا لي هذا ما كانش هنا، نعوضوه ب on وهنا يقعد فارغ par quelque chose، ما كانش هنا، ما كاين والو. ان شاء الله باك تكونوا فهمتوا، باك عاودوا باك la vidéo تفهموها. Ne cherchez pas les éléments nécessaires à la transformation dans les relatives. شوفوا نهار تكون عندكم la relative ما تحوسوش على هادو كامل زايدين، حوسوا على ال sujet الحقيقي. ما تحوسوش par exemple على l'agent هنايا ولا على le verbe هنايا، هذا كامل زايد. دوك نوري لكم. Le professeur qui porte des lunettes perfectionne son travail. هنايا qui porte des lunettes، ما تحوسوش على sujet هنايا وال verbe هنا، هذه زايده، هذيك زايده برك. نوليو le travail، ها هو le travail. Et perfectionnée, وراهي perfectionne, هاو le verbe, par le professeur. هذا كامل ما نحوسوش داخلو حتى حاجه، هذا زايد، هذا نقدروا حتى نحيوه. نروحو دركا، حبيت ندير لكم une activité. يعني انا في المره اللي فاتت درت هذه l'activité وكلش. انا خلي نقراها لكم، نسيي نخبي لكم شويه هكذا وانتوما باش Lina mange un gâteau. On déposera les bagages à la gare. Tous aiment le professeur. Le professeur. L'élève doit faire ses activités aujourd'hui. La fille dont les cheveux sont longs parle bien les langues étrangères. Les langues. Une guêpe piqua mon frère. هنا درت لكم برك des phrases simples، يعني ما همش واعرين. نتوما سيو ديروهم وعاودوا حبسوا la vidéo تاعكم دركا وعاودوا تحبوا تعاودوا توليو وليو. انا ها راهي الحل تاعي، هاي انا الطريقه نتاعي اللي نخدم بها. نحط ال verbe ها هو، نحط تحته ها هو présent، ومن بعد نتوما هنايا درتها لكم في ال actif، بصح نهار انا يكون عندي actif passif نشوف est-ce que عندي être ولا ما عنديش باش نكتب هنا passif ولا actif، باش كي نجي ندير la transformation تجيني سهله. هنايا Lina mange un gâteau, un gâteau est mangé par Lina. On déposera les bagages à la gare, les bagages شوفوا futur، ها futur, seront déposés à la gare. ها راه لازم ديروا l'accord، لازم l'accord. Tous aimaient le professeur. شوفوا هنا le verbe تاع les sentiments. Le professeur était، شوفوا tous aimaient, AIENT, le professeur était aimé, aimé de tout, de tous. يعني هنا ما نديروش par، نديرو de. L'élève doit faire des activités aujourd'hui. Les activités doivent être faites par les élèves aujourd'hui. هاو شفتوا كيفاش هذا كيما قلت لكم deuxième يكون في l'infinitif، ها هو doivent être، هذه درناها على حساب le sujet ولا l'agent، ها être faites par les élèves aujourd'hui. وعندنا هنايا la fille dont les cheveux sont longs parle bien les langues. Les langues sont bien parlées، ها ورا هذه présent، نوليو نديرو les langues sont bien parlées، هانا درنا l'accord e e accent e s, par la fille. وراهي ما همتناش هذيك dont les cheveux sont longs، تحبوا تزيدوها تحبوا ما تزيدوهاش، ماهيش هذيك هي الفايده. نزيدو درك هنايا une guêpe piqua mon frère. شوفوا هنا passé simple تولي mon frère fut piqué par une guêpe. Bon، هنا راح نزيد نوري لكم واحد ال modèle très très difficile داروه في الباك، حبيت نجيب لكم باش تشوفوه. شوفوا هذه la vidéo لجميع المستويات، يعني بصح مانيش حابه نديرها غير les terminales، mais كامل الناس يعني يقدروا يتفرجوها. شوفوا هذه la phrase: Cependant, les dangers d'Internet peuvent être débarrassés de leur aspect viral avec un meilleur contrôle, à commencer par les parents, ensuite par la société et enfin par les services de sécurité. شوفوا هذه la phrase واش يقول لكم، ما قال لكمش ديروها في la voix active ولا la voix passive، ولا قال لكم commencez la phrase ainsi: cependant, c'est que. Donc هنايا على بالكم شويه واعره بزاف، تحتاج بزاف Alors سمحونا على الضجيج، الله غالب، كنا نظل نعاود 20 مره، alors لازم نكمل. Bon، هنايا شوفوا هذه la phrase، شوفوا نقراوها: cependant, les dangers d'internet peuvent être débarrassés de leur aspect viral avec un meilleur contrôle, à commencer par les parents, ensuite par la société et enfin par les services de sécurité. قال لك هو بدا cependant ومن بعد c'est و que. شوفوا هنايا لازم تعرفوا واش من voix راهي. Donc تشوفوا هنايا اخي كيما قلت لكم être في l'infinitif، ها هو être. l'internet peuvent être débarrassés de leur aspect viral avec un meilleur. وشوفوا هنا عندنا par وعندنا par وعندنا par، يعني هنايا ما قالكش دير la voix passive ولا active، خلاك نتا على حساب le savoir-faire تاعك. يعني هنا لاه انا ندير لكم الدروس هذوك ونقول لكم تفرجوهم، لازم هنا تتفرجوهم باش تبينوا هو راهو يتعامل مع واحد راهو ليك خلاص، راهو ليك يعرف كلش. هنا صافي تبداو ديروا la transformation تاعكم. واش تبداو ديروا؟ وراه ال sujet تاعكم. Cependant les dangers d'internet، لازم تحوسوا الوسمو، لازم تحوسوا le sujet تاعكم وراه. ها هو les dangers d'internet. ها هو le verbe peuvent être débarrassés، يعني هنا le verbe être هو الاخر، هو سما في ال passif هو infinitif، يعني هنايا نقلبو هذا في ال infinitif infinitif. ومن بعد عندنا de leur aspect بعد par les parents، par هذا le complément d'agent. نتوما واش رايحين ديرو؟ ديرو par exemple cependant c'est avec un meilleur contrôle, un meilleur contrôle. يعني هنايا راح نتسلطوا الضوء على هذوك شغل زوج حوايج درنا هذه في ال deuxième année، درنا هذيك تاع les présentatifs هذوك si و que. رايحين هنا ديروا vous allez mettre en valeur الحاجه اللي رانا نحوسوا عليها. C'est avec un meilleur contrôle، ها هو. ومن بعد راح نديرو que les parents، هذا هو ال sujet تاعنا، que les parents، ومن بعد la société et les services de sécurité هذو. ومن بعد راح قلنا ها راه c'est avec un meilleur contrôle que هاي les parents, la société et les services de sécurité. دوك واش يخصنا؟ يخصنا ال verbe peuvent، ها هو peuvent se débarrasser. شفتو كيفاش يولي يتنحى ال être هذاك في ال infinitif، ونوليو نديرو هنا le verbe تاعنا في ال infinitif débarrasser les dangers d'internet. سمحوا لي راني ما درتها لكمش مسقمه، mais هاي سهله. شوفوا هاي تحكموا la phrase هذه في الوسط، تحطوا c'est avec un meilleur، ها تحطوها هنايا، ومن بعد رايحين ديروا عطانا هنا عطانا le sujet ها هو، ومن بعد هنا يخصنا ال verbe، رايحين نحو être هذه ونقلبوا هذه في ال infinitif، ومن بعد رايحين نكملوا la phrase تاعنا se débarrasser de quoi، se débarrasser des dangers، ها هو ال sujet تاعنا ها d'internet. شفتوا كيفاه صعيبه؟ Alors انا نوصيكم faites attention، يعني essayez de vous resserrer la ceinture، c'est pas trop tard. يعني هذا ما كان، حبيت برك نوري لكم هذا الموديل باش ما تعرفوش، باش تعرفوا كيفاش تطرح la voix active ولا voix passive. انا نخليكم وان شاء الله ما ندمتوش كي حضرتوا لي حتى الاخير. نخليكم السلام.